Oesach chi'n credu yn y tolwydd teg? Amser maith yn ôl roedd pawb yn credu yn y tolwydd teg, hyd yn oed oedolion. Amser yna roedd pobl yn credu bod roedd y tolwydd teg yn effeithio eu bywyd mewn llawer o ffyrdd gwahanol. Pethau fel gwneud rhywun yn lwcus neu anlwcus, neu hyd yn oed dwyn babanod pobl ac rhoi plant cyfnewid yn ei lle. Mae'r stori yma yn cychwyn yn y mynyddoedd uwch ben Tref Eglwys, yn te o'r enw Trwt y Cymrwys. Yn y te hwnnw, roedd bugail, ei wraig ac ei babanod efeilliaid yn byw. Pob tro pan fydd y bugail yn adael y te i mynd i gweithio yn y mynyddoedd, dywedodd, gofalu am y babanod fy mraig, dydy'r goblynnod glas byth yn bell y ffwrdd. Yn wir gwnaf atebodd bob tro. A pob tro pan fydd hi'n mynd allan o'r de, fydd hi naill yn ddod â'r babanod hefo hi, neu adael nhw o dan gofal un o'i gymedogion. Ond un diwrnod, pan roedd hi wedi adael y te, penderfynodd adael y babanod yn y te ar ben ei hun. A pan roedd hi wedi ddod yn ôl, gwelodd cot bach glas yn mynd o dan un o'r llwyni. Ond wthiodd yr ofnau allan o'i ben a penderfynodd y cario ymlaen mewn i'r te. Pan roedd ei ŵr wedi ddod yn ôl, dywedodd ddim byd iddo. Ond roedd gaeaf wedi troi'n wanwyn a wanwyn i haf. Ac rwan roedd y bugail yn aros yn y te mwy a mwy. Ac un diwrnod gofynnodd, beth sydd yn bod hefo'r babanod? Maent yn weithredu, fel y goblynnod glas rydw i'n gweld yn y mynyddoedd. Yn syth ar ôl clywed hwn, dechreuodd hi crio, ac dywedodd pob peth fydd wedi digwydd y diwrnod yna. Roedd y bugail yn wyllt gacwn, ac pob dydd ar ôl hynny, roedden nhw'n ffrio a gweiddi. Ond un diwrnod roedd hi wedi cael digon. Penderfynodd mynd i de y dyn dwyth i gofyn beth i wneud. Ar ôl clywed ei stori, dywedodd, gwneud uwd i'r dynion cynheuaf mewn plisgyn wy wag. Ac os yw'r babanod yn dweud unrhyw beth od, i taflu nhw mewn Llyn Ebyr. Ar ôl clywed hynny, cerddodd yn ôl i'r te, ac roedd hi wedi gwneud uwd mewn plisgyn wy. Ar ôl gweld hyn, dywedodd un o'r babanod, mesyn cynderw, wy cyn iar, ni fydd un o iar yn stiwio digon i'r dynion cynheuaf. Ar ôl dweud hwn, sylweddolodd beth roedd o wedi gwneud, ond roedd yn lle hwyr. Roedd hi wedi pigo nhw fyny, ac roedd hi'n rhedeg i Llyn Ebyr. Pan cyrraeddodd y llyn, taflodd hi y babanod i fewn. Yn syth ar ôl hynny, roedd pobl mewn cotia bach glas wedi dod allan o'r llwyni i achub ei babanod. Ar ôl gwneud hwn, trodd rownd, ac roedd ei babanod yna ar y gwair yn chwerthin. Ar ôl hynny, roedd y te yn llawn hapusrwydd a chwerthin am byth. Y diwedd.